এই। তুই ইউজ করস কেমন আমি দেখব তো। আমি না, না, দাঁড়াও। তাড়াতাড়ি কর। এর আগেরটা ডিলিট করে দিন। এর আগেরটা ডিলিট করে দিন কি? ওই, তুমিও কি ডেপুটেশন দিতে আইছো? তোমার লোক না, একজন লইলে হাতটা সরাতে লোক। Hambai media rokno, chwng tini TPSF phaimankha kaisa no karon, chini Kokborok subject je Tiprasani main demand obono hinwi mano porina thangna jagao, chwng je khe mano Kokborok subject no Roman script bai nango. Chwng obo tini simi ya, TSF hinwi khna khna TGS ni amolo simi obo chalu demand khai phaimani, taphano simi success wngya. Goto CPM sorkar tongwi bo 25 bosor chai thangkha, obono success, obono kaisa demand no thik khe kwlangya. Tao BJP Tipra Motha tongo thikno, borok bo khai tongo. Tipra Motha to miya kholi se phai khu. Abo bo success wngya khu. Chwng obo naiya Tipra Motha sorkar tong phano chwng TISF. Chwng obo twi khorang tisao, chwng Tiprasa bai kok sao, chwng student bai kok sao. Naidi, chwng tini miya nukha norok CBSE buro. Tiprasa rok, borok to Roman script no pori tongo. Roman script ni English medium student rok, borok bahai khe Bangla horo bai swinai, Bengali script bai swinai. Obo kisa uansukna nango. Tabo Bengali medium student rok no Bengali subject no ang Bengali hor bai ma suiyawi English hor bai suidi hinwi Roman bai hor bai suidi hwnkhe borok bahai ma tongno, obono question khaina nango. Tangwi oro borok wngkhe difference wngkhe difference khaina nang. Kaisa state no difference difference ta khaitu, jotono milai tongthu, nini tamo san bo tang comfortable bo bwsano wngjak bono obono sui rithu. Bini bagwi chwng tini obono tei tamo status tong. Director malai kaham kwrwng kok chawi, kok chaplai salaina phaikha, tang khe thangnai o to je thangkha thangkha bar sri tabuk chwng future uansugwi tamo khaiman, obo twi bahai khe songsodon khaiman, chwng obo ma uansuknai, chwng bo jehetu sorkarni pato tongo ba, chwng kunu andolon khaina thangya, normally babe no bahai khe kaham khaiman, Tiprasani hamkrai khaiman, oboni bagwi salaina phaijak tini.